Familia, ¿qué es lo que? Sean todos bienvenidos a un nuevo video de YouTube. ¿Y qué pasa? Que el día de hoy yo tenía en mente dar una finadita a la pasola, pero le está sonando un sonido extraño, así esperemos que no sea nada grave para poder darle afinar. Así que vamos a resolver eso hoy y nada, vamos a afinarla también de camino. Ok, y como ustedes vieron ahí, estuvimos soldando el cilindro porque tenía un pinche. El fallo era que estaba escapando. Así que nada, lo tapamos ahí, lo soldamos con una soldadora de cobre. Así que, no, de cobre no, de bronce, perdón. Y nada, quedó nítido. Así que vamos a afinar y vamos a terminar. Para mañana hacer otro video, que viene otro video épico mañana. Seguimos. Bueno, mi gente, ya la pasola está ready. Nada más tenemos que ir a buscarla ahora. No puedo grabar nada, pero vamos a ver cómo quedó la pasola. Así que hablamos ahora.